Aphrangsi. Ada, aphrangsi. Ne nanghang lapu helo yo, hor aisi aisa yo rapu nang lapen akan do chat lo. Helo. Ne nangkehang alamthe abang lapu helo. Dak ilitum amekar osomar riso yang atum do. Si non ove kimi atum ke rikong barbak mate rikong vetbot lason thekthelang. Apotsi pherangke nang apor dolo tang, apor do pulo tangte nang la risomar so atum aphan an lason rikong barbak kape-i pacharli aphan dak rong asar ahem chetong nangji pura nangli pherangke apor doji bo. Doji, doji. Lasi nang rong asar nangkehang pura parju pui som ne mesen jibon. Chokji. Chitim leke ongko kesar kesar lo pherangke. Chokji rong asar. Ili akroi aphan than ding than po. Khaji ta jo, lason ta ni. Upai avelo ke yo. Te khai dam sik la. Oh. De. He komarli, rong asar nanghang. Ok an piji tho, ok an tun bang ave nangdun lap nai tho. Da komarli ingte dun rong nang bu. Da. Da. Kardom rong asar. Kardom. Jo, ilitum risomar kan ikli. Kardom risomar atum te ho. Neke thiri thu jok lo ko mo bang. Hijap pu chehu yap ne rong jo. Chongni kha nanglitum la risomar ta lo lam pherangke ta lo. To risomar atum, rong asar hem nangjui putame mana ping dokokpo. Lasi thevet archim tame pu rong asar aphan nangmanpik tha. Pini asai do ma, rong asar nelitum aphan nangkehang ke ho. Nanglitum aphan nangkehang asai do-ik chet. Si pherangke aphan ta nangketoi-iklo. Lapu pherangke nangthan ke ok tun bang ave pusi nangdun tha pusi nangdun ti ke hai. Konat lo ho ketunpo kedangpo, non alom ok puphe pin. Tun serak serak si tun nangpo bona ke hai. Lake korli nangtum ke ok kecho asai pulo tang chechak pik pik. Lasi nama hor ok kecho adim anke nangtum ke le dunda pik tik lo di lasi. Ne nangtum aphan nang-arjulang risomar atum. Itum Karbi pu angthek bang atum aphan chepaklangji koson. Lason pulote Karbi alam ingkidun aren velo. Tanate Karbi pu angthek aphan chini puke. Di komarli. Lake, lason heno nangtum kechokche ke kali. Netum neke kekove kebang lo. Methang pindeng sumpot kachingthang the pen nang Karbi ma. Lason nangpapujok phlotji aphan ke nangtum ove kimi atum, risomar atum chingthang thekthe, methang pindeng sumpot pute pu pherangke chingthang abidi dolo lapen theklo lake. Lapot la along charlidun tha. La charlidundet ching pindeng sumpot chingthangdetlo tangte neli along vang tha. Lason ho thekthe pulo tangte lason heno ho. Bang nangparjujok phlotji aphan nanglitum ove kimi atum ta klem-ik tha. Dei. Lasi neli nanglitum aphan nangkehang. Ai ko kosonsi ithek pon ma ko. Neke ihai he ko therak do. Haihe kalilo komarli. Hai nangpo. Karbi pu chipu ingtung do pulo tangte penap penchi ira nelong nangchepaklang tha. Labangso pindeng sumpot pen. Netum ta kesar tanglo. Netum ne nangthan thete nangtum ke chi-i thekthedetpo. Apotsi ining nangpangsamjin tha nephan rong asar aphan tame Karbi pu angthek itum lake chepangbo nangnelo. Dei komarli. Punang rong asar ante neli boha an pangno thik na. Mo risomar atum aphan neli than-ikpo. Than-iknon nangli dei. Dei, dei rong asar. Oi, oi. Da komarli. Ai ko koson mo ko ki-i the ke lason ke. Rong sar nangpu alam kroi ning kumali. Nangtum ta ne nangpaipo, nangtum thekthe pute. Ai ko kiling, ye ko neke. Yo la bang ape ri, ye nonta chok-i bomlo, non anta. Neke inek inong ne. Nangphan ke rong sar aphan nangthan pidam nangkok ko, ajan nang. Tha mo thuma kiling. Rong asar paling le lahai arong nangklem tar ke, chokche. Ne lahai nangkroipre. Latum ba chinang ye. To kamali, nangtum le chino laphan ke mo ne than pidampo. Rong asar, nangli lam karju pen rikong vetvet kachi ke nivet tiji. An risomar ke-ong nanat lo lahai atum ke. Nangdun vangvedetlo ti rong asar. Bah, lahai atum neli rong asar alam ata nang-arjudun re. Damsi sadam tilo lahai risomar atum ha. Nangli methang ma chithuri kham pen ketheng chokdam me, chokdam me kedetji bo rong asar. Pilo nangli matha? Neli inut rong asar. Lahai atum aphan pakengji abang lo. Lahai nangli nangningjedun ta barari. Neli dam. Tumi bang lo neli nanglitum aphan nangkiri. Sasi nanglitum neli lam arjujedetlo. Karbi pu chipungtung tema nanglitum. Pindeng sumpot kachingthang bata isi Karbi akhek lo pu nanglitum chini nangji ke. Choklo, rong asar lamsam nangdok pen le pu-ik ne. Lahai atum aphan neli hong pharla long varing klap ha. Oi, rong asar, nang halo boi, tuhan pingkhat ta beret ba. Ta kuli, thengdam rurup reng da. Sora muni ke dopik ra. Pu kali lang kali ho, ha pu lang hai ho. Cholo kuli, cholo. Thithe chidan lo bo. Thithe chidan lo. Lason choklem ride nang pingkhat ta ring. Ta kuli tama. Ti ketheng bo pulo. Lano se. Oi kamarli, pu kalilo. Ilitum rong asar aphan ta ning pangsam nangji apot. Lasi ilitum pindeng sumpot ta chingthang-etlo apot, rong asar hem le ilitum pali dam-ik nang chok-ik bo. Dei. Tangte pherangke ilitum nap-iklo na. Dah to. Kardom. Kardom kali kali. Pini risomar atum nephan khekok kok lo jo. Rong asar nangli pu ateng lo pindeng sumpot chingthang vang nangji pusi kevang to nelitum ke jo. Kopi amonit kevang ateng mati ko pherangke nang. Lahai tu ke risomar kali mati ko jo. Pini chingki pare, chingki pare. Kachingki kalilo. Suthuda. Ne pherangke along dam nanglang lo. Isi hini alam than pare. Dam tik lang lo. O pherangke. Isi nangli rong asar risomar aphan pangri thek vang vedan mati. Nangli ma chithuruk pluno, neli pangri pi-ik thelo, rong risomar aphan ke. Oh, nangli neliphan lason lo ma nangpu nang ho. Nelitum ason son kethek ding tu ke yapon thekthe si nonpu ove kibi atum ta chongphur cholang. Nang sap sap helong sala. Pai plak jo, artha kai. Pherangke pusi nanglang ding lo. Phusar YouTube channel kelang Kadokave arat aphan sitame nelitum ahin pen lakha un-e pin akachoro lapen kardom pajir-iklo. Kardom. Lasi kechokche kelele do-an sitame diya po pusi nelitum ning ke. Lasi non kethurmi ave atum ke rikon bavak mate rikon vetbot kachi-i katherak lapen kahingthang haihe lason dokok apotsi non kethurmi ave atum aphan ta sar muchot, theng muchot atum sitame labangso rikon vetbot ki-i abang ke kacharli pon nangpo. Virang rang asonsi dolo.